Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, halo guys, ketemu lagi bersama gue, Motovlog. Anjay. Kali ini gue mau nyoret ya guys. Setelah minggu kemarin San Mori, sekarang nyoret anjay. Di akhir bulan ya. Nyoret di akhir bulan. Kita biasa ke Tol Saraja ya. Nanti di jalan kita ada si Iman yang nungguin katanya. Oke, mungkin kita lanjut ke motor. Oke guys, mungkin untuk suaranya kita pindah ke Xiaomi Y-Cam ya. Karena gue belum beli mounting buat ini. Buat apa? Buat si soundnya gitu. Jadi pasti bakal kekerbakan suara angin gitu. Jadi udah gue pindahin aja ke sini ke Xiaomi Y-Cam. Oke, kita tutup itu. Bismillahirrahmanirrahim. Sambil kita tes suara ini ya. Nah, ini Proliner. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, berangkat. Wah, mobil oi. Jujur, tarik oi. Gas. Bismillah. Oke. Suara ini bacot guys. Tapi untuk mic-nya gue pindahin ke ini ke dalam, jadi gak bakal terlalu berisik juga gitu. Ini untuk perekamannya gue gunain di 720 ya untuk yang depan. Soalnya gue butuh suaranya doang sih. Jadi ya udah. Gue ini cuma ganti silinsernya aja ya guys. Untuk pipanya masih bawaan Proliner. Cuman ya bosan guys, kalau pakai yang long bosan, jadi gue ganti pakai yang panjang. Enjoy. Cuacanya rada mendung tapi mudah-mudahan mah gak hujan. Sekalian mau ngonten juga gitu. Udah lama gak ngonten. Anjir sih agus ya euy. Geus naon teh? Geus hiking. Udah lama juga gue gak hiking guys. Aduh. Iman berangkat OTW gaskeun. Bener si Iman kah? Baik nggak baik. Oke. Lalu lintasnya lancar guys. Hari Minggu padahal sekarang. Biasanya macet di sini. Jir. Oke, masuk. Sedikit rusuh guys. Untuk suara knalpotnya maafkan karena ya begitulah. Pengen yang gacor-gacor gitu. Anjir. Karena mungkin gue minggu depan juga mau pulang kampung, pakai standar aja lah. Kita sambil belusukan nanti di kampung ya. Oke. Bisa cepet-cepet sekarang mah guys. Yoi, awas. Semuanya. Bismillah. Kita baru nyampe Sadu guys. Oh, ini teh jeung nyeri huntu deh. Oh, kalau udah ke Senkiat teh guys, aduh, berasa dikiris-kiris sama bedog. Nah, ini daerah Gun Hill seperti biasa guys. Kita baru nyampe daerah Gun Hill. Oke. Untuk knalpot ini enak sih lumayan. Kalau di bawah tuh berisi, cuman pas di bawah cempreng anjir. Itu yang nggak enaknya kalau lagi kenceng-kenceng bisa. Nah pas di bawah tuh anjir. Pas di atas tuh putaran torsi atasnya tuh cempreng anjir. Udahlah. Begitulah karakter shortnya mungkin. Anjir. Tidak ke air rada padat. Oke. Bismillah, rada kosong lah. Awas. Cuman ya ringan nih knalpot juga. Silincernya tuh. Kalau knalpotnya sama aja. Bukan knalpot, leherannya sama aja gitu. Oke, awas sedikit, kita harus fokus ke jalan juga. Mungkin
nantilah gue sekalian beli adapter buat mic ya, mic eksternal. Karena nggak etis juga gitu ngerekam, gimana ya, ngerekam depan belakang teh. Aduh, coba ininya kedeketan teuing euy kamerana anjir. Paling kelihatan mukanya doang, pakai helm udah gitu doang sih. Oke, awas, fokus ke jalan. Nah, di sini udah mulai rada padat guys, karena di depan kan ada persimpangan juga gitu. Jadi banyak yang mobil yang belok ke kanan, ada yang lurus juga gitu. Jadi harus ngantri. Begitu, paradise. Oke, masuk satu. Awas, anjir eta ngeri gitu euy. Pemberani anjir. Si tetehna pemberani eta mah. Oke. Oh guys, ada pemandangan anjir. Rusuh juga euy. Di depan juga ada si Iman guys. Ah tuh, coba lihat ke depan anjir, padat cok. Semoga kayak kemarin anjir terputus oh, aman sih. Oke. Dia polisi tanya. Ada rewas oke cok. Oh, gigiku kenapa engker-engkeran cok gigi gue, aduh anjir. Awas di bawah anjir, bebertakan kia euy, dijambakan kia orang dihandap anjir, torsina ngeri, lumayan ngerinya. Aduh, awas guys. Oh, aya nu kawinan euy. Banyak yang kawinan guys sekarang guys, udah musim-musimnya kawinan guys. Gue kapan nantilah cari dulu si bebeknya anjoy. Awas belok. Oke. Oh, gandeng anjir. Oke. Awas guys. Aduh. Testi dikit guys. Snorkeling. Masuk. Sambil ngangetin motor aja kita. Anjoy. Aduh, keuseun cok. Aduh, say. Oh, baru jam 4 guys. Masih sore. Belum ke maghriban. Masihlah aman. Anjoy. Oh, itu tuh guys, si Iman Setiawan KA. Anjoy. Ayo. Rolling. Nah, ini teman gue si Iman anjir. Dia bawa istrinya guys. Gue bawa tas anjir. Oh, gini lah we motovlog mah, bawa tas kemana-mana. Takut hujan jadi gue bawa jas hujan. Soalnya bawa kamera. Walaupun udah warna season, tapi keamanan nomor 1 guys. Here, belayar gitu, metik. Belayar, enjoy. Oh, guys, yang bawa bonceng ayam mah tuh. Kalau gue apa? Boncengnya tas anjir.
Nanti bawa calon ya, anjir. Udah sah guys dia, anjoy. Seperti biasa weh, kita marit Ingrid ing santai, cenah santuy, merdui. Ini gak tahu gue ngerekam di 720 kualitas normal, semoga paten tambah awet kepengen mah. Kalau awet kan enak, enjoy. Tuh guys, kalau dipakai saat ini, kalau di bawah berisi anjir, langsung bup. Tapi kalau pakai long juga sama aja sih, cuman berat doang, berat di kubikasinya. Cil banyak iya janur kuning iya di pom bensin dan kawinan. Wara tahu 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 bulat digoreng dina asup teu moal motor aing cok. Bismillah. Anjir hese belok sempit, motor gue sempit cok. Maju. Bulu asak. Oke, masih ngerekam ya guys, masih ngerekam. Enjoy. Anjir ereking euy. Pernah digoreng kayak ereking hargana euy, asli. Meledak we menyala. Oke guys, kita buka pisor dulu ya. Ieu teh rada saeutik hareudang ieu teh euy. Rada sedikit hareudang guys. Sama pisor anjing gandeng kamera. Sama-sama rusuh anjir. Sama-sama barudak rusuh guys. Aduh. Anjir lampu merah deh hijau kecok. Kemana ya belok kita kita? Wah, nah habis berem deui cok. Rumahnya buru woi aya bus Tommy Putra lain Tommy Putra guys. Jir dimana yuk plat G mana guys? G guys, aduh kurang hafal saya teh plat G plat mana jir padat kieu saroja wajir ya. Di akhir pekan ya, akhir bulan kita guys, tanggal kolot tanggal 28. Oke. Sambil ngangetin sedeksi ya sebelum kita tur mudik ke Ciamis. Jadi kita ngangetin dulu anjir, buat ting suka buru di dia ngeres kaburu di nyaret minggu depan. Oke. Lampunya hijau guys. Aduh ngapting alhamdulillah. Nah ini saroja guys. Seperti biasa hari Minggu kita yang mudasan mori tarurun ka dieu anjir. Tapi vibesna bagus tuh di depan. Kaciri kota naon Lembang itu teh naon. Tuh kalau kelihatan mah. Aduh nyeri buntu anjir. Oke iya guys, di sini semakin rame vibes-vibesnya tuh.
awas katutup cok. Tabrak mobil teh etis anjir. Kita kabel jeung paborulit gimana lah. Tuh guys, itu kota mana sih, Lembang apa mana itu teh? Kece euy. Oh nya itu Tanjung Meren Parahunya. Kelihatan gak di kameranya? Oh, kameranya masih awet euy. Ya bagus, masih awet. Awas guys. Kontrol jalan dulu ya, biar santai-santai gitu guys. Sudah pakai terus ya deh, pakai short mah anjir. Cuman dah simple sih, ganti apa, ganti silinder doang mah gak lama, 5 menit juga beres. Nggak 5 menit, 3 menit beren. Ya durasi belok orang beko sempit ya. Santai guys, kalem-kalem. Rolling. Si Firvans guys, si Vans. Kita scroll on guys. Padat merayap guys. Doi ke mana? Doi ke mana? Ke Sabil? Ke Sabil? Hah? Ada ke Sabil? Hah? Salah. Tulis sinematikan. Tulis sinematikan. Di mana di Sabil? Hah? Lupa Karti. Ayo. Oke guys, kita mau lanjut sinematik ya ke Pakarti. Sambil ngetes si Rexi. Anjoy. Lapot bacot. Detek keuseun huntu euy, aduh pengen berasa kumahanya anjir. Masa dikilik-kilik naon ya teh cok. Aduh guys. Oke. Random kemana we guys, kuy kemana we guys kuy anjing, untuk orang masa locot asli guys. Keburu poek soalnya ya teh euy, jadi kita ke Pakarti dulu ya guys. Tuh guys, di sini banyak yang berolahraga juga tuh, berbagai macam aktivitas. Ada yang lagi ngopi, ada yang lagi wah lupa nih. Itulah mengakhiri hari weekend cenah, nu liburan mah gitu nih. Semoga ya sampai hari panungtungannya ngarekamna. Duh aing mah belum beli adapter ieu euy micna anjir, berasa pirit-pitan anjir. Di jero we lah sugan aya nu kosong. Oke guys, kita masuk ke kawasan Pakarti guys. Yang aduh untuk orang kereketan kieu cok.
masa di durung-durungan naonnya anjoy. Nah sini guys. Oke, tuh ada yang jogging, ada yang ya rupa-rupa ayang orang jogging deh. Tapi nanti kalau huntunya udah eling, jadi untuna masih kena peletakan kia euy. Tuh guys, wih kece kia euy tuh gunanya. Tuh logo ieu Bandung Selatan, madep kujang. Jir. Lepaskan di situ, no di. Lepaskan, ayo. Oke guys, penuh guys di sini guys tuh. Jir. Nuker ngaronten anjir ya cara naon dia euy. Oke, kita ngonten di sini ya guys. Di sini kayaknya ada acara euy tadina. Oke. Dan kipas gue hurung guys. Oke. Kita mau bikin konten dulu ya. Nanti kita lanjut lagi. Mungkin cukup sekian dulu vlog kita ya. Oke, see you, bye.